e gracia di Dios. Non so come si chiama 2 Timoteo 1, 1, 9. 2 Timoteo 1, 9. Timoteo 1:9 e tapisa ma qui un pide chi non e tapisa kende a salvanos e a llamanos con un llamada santo con una llamada che la llamano sta santo non conforme nos obranan ma conforme su mes proposito e grazia co awardo do nana nos den Cristo Jesus for di puritura eternidade. 2 Timoteo 1:9. Depois Senhor Chanchiquita Tata, danke-me de donar a palavra em minha me te pedi para o Espírito Santo tomar controle de palavra e a palavra em um lugar de nosso coração, Senhor. Abre nossa mente para nos por compreender que como que papia na nossa em minha Tata. Nel nome di Gesù Cristo, mi ti agradecivo e tu costa di momento. Danke mi da donavo, Signore. Amen, amen e amen. Gloria a Dio. Dio è un buon Dio. 2 Timoteo 1. Se non si lesa forti, versicolo 7. E te pisa passo a Dio non dona uno spirito di temor, sino di poder e di amor e di sano juicio. Pesei non tiene vergogna di testimone di nostro Signor, ni dimi, su preso, ma uni junto cumi den sufrimento per evangelio según el poder di Dios. Según el poder di Dios. Quende a salvanos e a llamanos con un llamada santo, no conforme nos obranan, ma conforme su mes propósito y gracia co award duná na nos de Cristo Jesús for di eternidad. Evangelio que nos atende es salvación, el plan de salvación, entonces sí, todo importante para nos por considerar que Dios te pisa nos. Conocimos riba e bom notícia e fonan pa outro nan por tende e graça e poder de Deus. Deus o graça tá pa tu, não tá pa nós. Pablo explica que nan cu pa e poder de Deus e poder de Deus e ela salva nós e ela llámanos con un llamada santo que me pamido de Cristo Jesús le llámanos Cristo Jesús de poder de Dios pamido de che nos por haña por don nos aguardo que está fuera de condenación con Cristo of condenación de pica. Qua bem riba gente, se bebe de vista para causa de um gente picar 30 e a signatur. Tu rende com nasce, tá nasce pecador. Pero Deus o propósito para conosco, maneta escribi, tem em versículo 8, e também se propósito de sua graça, Deus o propósito para conosco, não tá para nós queda condenar. Sans algo de vida que tiene esta marca, gente, tiene esta condena, gente, para siempre. Ante cosas que nos tiene falta de perdón. Tiene esta condena en un mes. De cómo está sin aquí. De cómo
Mi futuro da sin aquí, tu costa vai mi malu. Nada mi nota logra. Ah, si da más maldición, más condenación. Pero Cristo abini para si nos un criatura nuevo. Acordes aquí, 2 Corintios 5, 17. Jesús abini para si nos un criatura nuevo. Turcos, Dios, a veces nos tengo que renovar nuestra mente, nos tengo que renovar nuestro pensamiento. Ahora nos vinimos a Cristo, nos tengo que mirar of la luz de Cristo iluminarnos. De acuerdo, antes, Naya, caminando mi tabla de viva, chiquito, es cabuya de paña, de colocar paña, de una distancia fuera de casa. La luz de casa no te llega. Cuando te envía anoche, que me anoche me da lúbida, lúbida en la cabuya. Cuando me tengo que ir a baña, mi mester DJ, pero la luz no te llega. Cuando me estás chiquito, me estoy viendo eso. Mas saca um carreta, corre e vai assim aqui, arranque a coisa e fica buia. Passou-me de medo de suco. Então, de mês de um pedamonha na minha, não saquei também me traz. Vou sacar muita imaginação. Não saquei de um demônio, me imagina. Estou recostando, me está mirando na televisão, vou sacar Godzilla. Não saquei mais, tem ideia não? Me te imagina que tu recosta ainda de mundo e então tu suco. Corre, vai assim que arranca. E cartão assim, ó. Vou me corre, vai em casa. Suco tá tu nem de medo. Então tem um pianeta da piba de medo. Tem um pianeta da piba de escuridão. A escuridade te condena com a riba gente. Com escuridade, medo da cana com escuridade. Mas é que me ofende de gente com no por com luz. Na câmara me senta sim na sucu para não poder dormir, para não poder estar tranquilo. Misa con no se llama cosa. A Franza misa acá tiene con un tema. Tiene no por drumi. Tiene su cu. Tiene el luz y tengo que descender. ¿Ah? Diferente problema. Pero. No se puede llamarle off. Quizás es en dirección de un stornes. La visa un problema mental que porta por adelante fui chiquito, no sé, me da todo ese dolor, es ergo, está aquí en mi garganta, pero no está COVID, no está nada de cosas ahí, ¿ah? Queda tranquilo. Fuera de chiquito tiene cierto cosa, la visa no está para espantar mucho. Por nada chiquito. Te amo e brumi boi camei. A Europa tá aí muito da drumi bani, boi muito da queda drumi bani, boi pra sobra, denso mente, vai em que foi chiquito. Até cos drumi boi camei. Ora tem drumi, tá ali, boi camei, tem um bai drumi, ora tem bai drumi. Denso mente, tá como está, imaginar, tá boi cama. A trova me dá bem um quanto um coço chiquito de mim, um coço de mim da chiquito. E banho que tá tem nos casos. Sabe quanto muito de mim de banho não sou? Ao em dia, pero. E coço não, e coço aí. Tava de um coço ali pra mim. Então que hora é mais pânico pra mim? Hora é pera de luz de banho, hein? Que má.
anto no tin otro. Well, e cosa è tapo un tro dopo di un lanta mainta, mainta per un lanta pa pa by school. Ta quente na banda ba una emi da viva ta quente lanta 5 ore mi dai 6 si maruga. Di mainta. Anto botin ku bai de bagno e. Porta hancho apri mi da bagno, si quiere pelus di camera potere tutti. Di con qua sopra da ti miedo di suku. Tapos no te pongo tampoco pa mucha. Wak. Antes ayer drago lago con esta Amanda. Ten no sting. Dracula, Frankenstein. A hoy en día está lleno otro cosa horrible más sting. Con mucha nang ta sinta wak. A hoy en día nang ta sinyando y mucha nang familiarizar con dragón. Mi amigo dragón. Nata sinyando y mucha nang familiarizar con monster. E monster tra i porta, da amigo, ora vince cabo de encamber. Da amigo, anche come a osso e ta. E se nata sinyando nang. Costa di oscuridade, costa chita, pa che motivo, pa sobra. Picar dentro do mundo como tipo de rende, ando picar sigue. Escuridade. Com Juan, Evangelho de Juan, capítulo 1 em adelante, ora vou ler. Que luz vinha no mundo, pero rende na não estava daquela luz. Na preferir a escuridade. E luz significa a graça de Deus. Deus há assim uma maneira que por meio de sua graça, por meio de sua misericórdia, nos por tem a luz de Cristo de nós. O que graça significa? Não sei se é a palavra que for de uma palavra hebreu que chama reset. Reset. Que significa amor. Bondade, compaixão e favor. Amor. Para mim de Deus o amor. Para mim de Deus o bondade. Para mim de compaixão e favor. Não está para mim de Valentine não está salvar. Não está para mim de amor e amor de mundo. Não estou com medo de amor cúpido. O cúpido também tem um de Deus em grego. É ángel chiquito que flecha. Ando junto com esta cana. É Deus Eros. É Deus de paixão sexual desordenada. Está tudo cana junto. Cúpido não está conectado com San Valentino. E ángel. Esta tiene flecha. Toma namorar. Amor de decepção. Isso aí não está. Pero amor verdadeiro. Está é amor de Deus. Até hoje em dia. Hopi está cambiando nombre. Cambia nombre de cosas. Não está San Valentino mais. Para outro está San Valentino. Para outro dia de amistade. Cambia nombre. Su origem, su propósito está a mesma coisa. E graça de Deus está para motivo de amor de Deus. Amor, amor está vindo de Deus. Bondade está vindo de Deus. Compaixão está vindo de Deus. Favor. Deus está dando favor. Está vindo de Deus. Antes de a palavra da missa, conforme o mesmo propósito e sua graça, Deus estima a gente.
Dios estima el mundo. Aquí con Romanos 3, 23 y 24 te dice nos. Vamos a ver qué te dice. Es tu palabra conocida, sí. Romanos 3, 23. Romanos 3, 23. Romanos 3, 23 te dice, pasó para tu peca. Dura así pica y te falta la gloria de Dios. No se pone 24 también cerca. Esta pista siendo justificada, esta pista siendo justificada gratuitamente, dor de su gracia para medio de redención, puta de Cristo Jesús, sino para medio de gracia de Dios. Nos lo nota camina no está awe. Tu rende a peca, tu rende ta falta e gloria di Dios. Pica ta separanos for di Dios. Mi te dice una ilustración aquí na. Y tiene botas de agua aquí, botas de agua que está representando pica. Que está representando pica, no que está pica. Mi man robes, está Dios, mi man derecha está a mí. Dios que está sin aquí con nos. Pero manera, Romano 3.23 está pisa, pasó para tu rapé que está falta de gloria de Dios. Pica está separarnos por la gloria de Dios. Pica está separar gente por de Dios. Pero Kiko Jesús sabini pasi. Jesús sabini ya tu mele over ribache. Jesús sabini quité por de mei mei de nos con Dios. El aguardo clava ne cruz. No se pica en el clavado en la cruz. No me guardé aquí, Pablo. Pasínanos por llega cerca a Dios. Pasínanos por cerrar con él, unir con él. Anto, ¿para qué motivo of dor de Kiko está que sucede? Dor de gracia de Dios. Si nos por comprender gracia, tiende también, tiende también, no te cae en la gracia, tiene te cae en la gracia. Esta cosa que te pasa, ende que no está en mi agrado, ofende que está en mi agrado, como te cae de gracia. Mi tin gracia que ni que me di tin tin un qué da aprecio un click que me di tin un conexión. O sea, te cae una gracia. Pero ahora boca y fue gracia. Quita bien. No, también desprecio. Pero cuando tú caes fuera de gracia, no pienso que usted para mí una palabra mala, para mí, es también fuera de desgracia, desgraciado, desgraciado. Pero es palabra, vira una palabra, por tanto usarla como algo que está, ¿cómo se dice de manera? Insulto. Está insultar a otro que palabra. Y él vira una palabra fuerte, como un poco piso, ende, así, no se te cae en una palabra, no se cae en una palabra malo. Es una palabra, manera de buen decir, pero es una palabra
cuta pisa, botun hende ka kai for di gracia. Aha, ba kai for gracia. Tapi Señor Jesús awardo batisa, Jesús apisa sa kitam yusti maden kay miting complacencia. Dios apisa sa ite yuko miting gracia kune. Anto no stambe. Pa medio di Dios su amor, pa medio di Dios su gracia, ku su propósito pa kunos, pa nos di un vida bon. Ha? Pa nos porti un vida bendiciona. Para nos porti un vida próspero. Ese es el propósito. Para nos salvar, para nos guardar y librar. Por la condenación. Para nos caer en su gracia. Para nos notar gente en la cana. Por su gracia. Me no te voy a usar otra palabra, pero vos me estás comprendiendo. Para nos gente en la cana. Fuori di sua grazia, in vista di Dio, per mezzo di suo amor, per mezzo di suo amor, Dio ha giustificato ante la donna nos redenzione in Cristo Gesù. Promete Juan 4, 7 y 8. Promete Juan 4, versículo 7 y 8. Esta pista estimanan. La ganó estima otro. Pues sobre amor también de Dios. Amor también de Dios. Y turco te estima, tan nací de Dios y conoce Dios. Es un no te estima, no conoce Dios. Para sobra, Dios está amor. Es un no te estima, no conoce Dios. Para sobra, Dios está amor. Estimación de un decisión. Está algo que te viene. Sowieso, bata sinya stimu ende. Bisa ting tiene ta 30 den laga bisa noviasko, nanta bisa mesora. Nanta bisa mistimabu, pero bon conocende meste papo po bisa mistimabu, ba sinya conocende. Ora po sinya conocende, ta bisa tiene palabra noviasko. Fraimento. Fraimento que mantene man cuchi cuchi, sunchi sunchi. Un te cosna en el geluk ta fragmento. Fragmento ta siña conoce bo futuro esposo o esposa. Ay, ta mi show ti frey. Ok, no te puedo ofender ni una vimenta. Pero está antesala, noviazgo está antesala para matrimonio. Y no me está conocer quién te va a vivir a futuro esposo, a futura esposa. Ante tengo juventud por talanta, juventud no. Mucha nang talanta mire sa aquí manera ta algo que te zoizo mi sa que otra palabra mi bisa zoizo mo me senti un frey zoizo mo me pasó si no ponta conta pero tras di ecos nang aquí tingin ang cos nang. Bota sim a conhecer, depois bota sim a estima. Passou de fragmento aí, ora cos vai robes, com quibra, ao enanta milanta, ro ódio, rabia.
net controlli di stimazione. Rabbia tabini. Ganyami. Ganyami che stimami. Te con otro ahí. Deception tabini. Minta freñuen más de mi vida. Tu cosa è tabini? Ti mata mi corpo! E le gayami! E le misami che si mami! Oh, buon tipo arriva nipa bow! E cosa è che la realtà? Pensei joven ang o está estudiando namorá di bu estudio namorá di bu estudio mira bo con antia mere bo con antia yama bo terbau bo carriera mira bo carriera di futuro. Te casaco ne. Ha? No inca bo curva de problema. Hoba. Mi frei, wo. Frei a sacabo ne stato. Ando frei si, a che da mira su studio, che da mira su. Su cara abo tinku che da carga. In realtà, tu vuoi confrontare con me? Ah, vuoi che ti carghi? Va a perdere il tuo studio? 9 luna, se sei 9 luna, se sei 2 anni, o vuoi che ti 4, come sta così? Comincia di nuovo? Laga Oma, benta io con Oma? Laga Oma, vai io? Ma se mi tengo per studiare? Ah, ti sei questa pittura è conseguenza nan ei. Conseguenza nan. Pensa. Se ne da pisa. Think. Ta bomba potia amistad. Sera amistad. Great, sera amistad. Sali unto, come? Kiko. Ah? Respeta otro. Mishi. Ah, chi mas pubisa? Ha? Tenemang demo saku di karsong. Ati mo bena ke bisa. Tingku teste no, tingku teste pa mi saku te sum. Da un ende bisa. Un ende granya tende o ben bisa sne dia well. Buti rumamu eh. Tá great se não tá teste aqui, teste aí, teste que teste para estar com o T, não tem casa com o T, tem só uma pareja. Com combo desse tipo. Eu vou chamar uma comissão, tem comissão, pensa, é ori. Gente, mãe, não tá aqui, cutá. Anto hindi mo yung mester ha si mane nang takikuta tampoko. Ha? Ang takikuta bota ako bota. Ding, awi mi takisaki. E kung ba'y bo, maya mi takisaya, pero ila tayas bo. Isa uto tambe ta tayas bo. No, takikuta bota ako rin to. Hindi mo yung itong objeto. Yun ene mo yun itong kos. Anto enang bota kumisa doon na balor na bubida. Bota kumisa doon na balor na king bota. Tiyo pitata tatra
quando visa un voto, un convegno con una yu, andonata tu ne yu yabi, si sa che di yabi di bu virginità, no dunele na kinkuta, no laga los, dunele na kinkuta, cuida bu virginità, se stai tepende ombre tambe, ti signorita, ti signorito. Ah, pero una nota use nombre y señorito, pues ya más chavos, está no, pero antes me señorita. La fuye se bien señora. Ahora está madura acaba señora. Ella vi tipo virginidad, guardé, conservé. Conservé, anto. Ahora llega el momento bonita. Caminda, se lo veis así en otro, tú me hombre, o poca sa, te llame aquí. Si Dios atraja, es cosa con propósito, relación, relación sexual, ¿ves? Mañana, día de Valentino, está tu sorte, cosa. Fuera de normal, en todo el país. Está planeado para que vaya a suceder. Pensé que cristiana no está tan atrás de cosas. Para colmo, San Valentino está un santo. San Valentino. San Manetín, San Judas, entre otros. Dios atraja relación sexual como algo bonita. Ora hombre, llega a su casa, nan dos te pira uno, de palabra de visa, uno, un carne. La PCI, la tiene problema de el pueblo de Israel con Moisés. Ella hombre, nan ta, haya un equipo, nan ta la que, tanto, es cosa, nan ta neche. Abini algo costoso botín si bo aya mue anto botar la que bai botín ku tune abo comendo a botín ku tune un praise pa sobra e otro en de kusa que no ta virge mas no ta bai tume ese tapa ta pasa de pueblo de Israel en de mue nan ta conservar nan mes pa sobra nan sa ku tin un mesías ta bini ku te ta bai habri e virginidad e manera asos de con María ok Deus Dios se traja está aquí para suceder para algo neche suceder nan pacto sanger pacto de sanger. Si no es por comprender, bon, Dios te trajo un pacto. Si esta pisa, gente vamos que tenemos esta pira. Uno, esta persona tiene conexión de sangre para tomar lugar. Y tengo que explicar cosas que no es por comprender. Si esta pisa, esta pira, uno. No cana aquí hay cosas cuida por San Curpa. Si Dios te pisa, no voy a comentar si baby. Si Dios te pisa, pa gracia nos te salva pa el propósito que Dios se pone para nos. Amen. Si te pisa estimanan, Dios está amor. No la ganos brúa. No la ganos brúa. De hecho, en Hechos 3:43, esta pisa, ahora que el servicio de snow acaba,
Kopi Dio di unang iep proselito nang kutaba ta teme Dios asigi Pablo i Barnabas. Kene nang daba ta papie kunang itaba ta animanang panang sigi den e gracia di Dios. Nos e palabra di Dios ta animanos panos sigi de gracia di Dios. E palabra ta animanos panos sigi de propósito Dios apone pa nos. Cana de amor di Dios. Cana de misericordia di Dios. Nos no mese laga nada quita Dios su lugar. Dios un mandamento nan ela tuna nos nan e pa nos tene cuenta kunan. Si 10 mandamento. Anto e undi nan e promé Nosuak, el potaje de Éxodo 20, versículo 13 y adelante, te pisa por no más de ti otro Dios mi delante. ¿Ah? Por no más, no trae ninguna imagen grabada para Bomés, ni nada semejante. Te pisa nada lo que está arriba de cielo, nada que está bajo una tierra, ni de agua, ni bajo de tierra. No adoranan ni sirvinan pa sobra a mi Señor po Dios ta un Dios y a luz quien de ta visita iniquidad di etatanan riba e yunan riba e di tres y e di cuatro generación y esnan uta odiami ma quien de ta mostra misericordia na milnan na esnan kuta stimami ita guarda mi mandamento nang Dios a mostra su gracia su misericordia estan kuta stimele pero estan kuta odie ya estan kuta kana robezi lan di Dios eta bisa kinang ku eta bisita nang maldad tena di quater generation di tres y di quater generation. Se Dios avisa para nos cana de su misericordia, cana de su gracia. E amor que Dios aduna nos e ta para nos también de un forma de compasión para otro, duna otro e amor de Cristo. Para nos duna otro amor de Cristo. No me via tiene ta pleita con otro. Tem pleitamento com outro, tem. Já sempre vai ter pleitamento de inteiramente costo, é costo demais, eu tenho que vir delante. Então, você pensa, onde é a morta? Ora, acabei pleita, vão para ter receber com a sua, é costo pisar acaba. Ba pise ko skaba bang pa patrice back de pise so ta experiencia ko miku mi kasata me pasa de tengo rabia de mo ko ba pise ko bono ta ke abisa pero pa bo resalta ko bota mas fuerte of pa bo mostra ko mi por la cabo sin di dolor. Ang takos lang kung no ta necesario papasa. Kasi Bible dibisa no, ba'y dumirabia tampoko. Hindi ko direcha, prome, kung solo baha. Kasi bo play tamis, prome, kung solo baha. Huwag pa po piti por dong. De costa ita mostra amor. Ora bota stima com bota papia. O único que stima não bota papia com rabia. O que tem meu pai busca me casar na escola. O maior chega. Da busca su you. Ai, foi. Ai, foi me tapita.
busque muchas salivai ainda da de tendeta de grite mucha afta papia rapia que mucha que me andi wow una morta una mora que da tanya tambe cenang tam tamal di sana tapi papi mau suku menang mama cenang tapi papi aku rabia na mora keda nueve luna mama akar gabu deng subarika. E la sopportavo, donavo leci. E la tendevo cubo. Tutto questo poteva bim maldicionarmi. Poteva bim maldicionarmi. Quando dei 10 mandamenti non hanno, per ascrivi, per una, obbedisce, cosa maggiore, ma sopra. Tem bendição marana essa aqui. E um bendição marana de... Para botar dia na largo de vida. Ante, e, obedece bom maior, né? Não tem será, sim, mama. Sim, não tem será. Turcos. Mita obedece. Mita estima. Mita tenha conta. Tura essa aqui, não tá caibau de jeito. Pabuting di nang largo di vida. Ma quanto obenta muriyong? Quanto obenta muri promegu nang ora? Terceira que saki, prome 2 Timoteo 1:9, mandar nos acaba de lesa. Que te pisa pa gracia nos salva, no te pa nos mes obra nang. Não está passando muito bom gente, tem uma boa gente da cana sem Cristo no mundo aqui. 2 Timoteo 1, versículo 9. Supongo que você abre com ele. Não está conforme nos obra não. E graça de Deus, e salvação de Deus nos arranhele puramente para o amor de Deus. A mim não por fazer nada para me salvar. A única coisa que eu tenho que fazer é reconhecer que Cristo morreu para mim. Então, quando eu tenho que largar meu mal caminho, eu tenho que largar meu mês de seio para me servir Cristo sobre a sangue que Cristo derramou e me guardo comprar. Me guardo comprar com ele. Mi nota di mi mesmas, pero mi ta di Cristo. Sei non sta tenendo il proposito di Dios con te. Amen. Gloria a Dios. Dammi, dammi. Dove siamo lasciati? Danke, Señor. Tata, danke, mi te donavo, Dios. Una vez más, Tata, danke, papa, amor y por gracia. Si no está para amor, nos está salvado, Dios. Si no está para compasión, Dibo, nos está salvado. Para mostrarnos bo amor, do de entregar a Jesucristo. Para morir. Na nosso lugar. Para trazer um caminho da conosco por chegar cerca boa. Para medo de Cristo Jesus. A botar amor, Senhor. A botar amor. E esse aí botar reflejado em nós. O amor. O misericórdia. E a botar assim a nossa estima. A botar assim a nossa estimável. A botar assim a nossa estima, a nossa humana,
a vota sia no stima nos casa, a vota sia no stima nos yunan, maso e amor e ta abo, e abo de nos vida ta sia no stima. Danki mi ta dunabo papo grazia tata. Danki papo grazia e bo amor, Dios. In nome di Gesù Cristo mi da gratisibo tata. Amen e amen.